my wonderful people, my name na Uwa. Video about the requirement, wetin dem need if you wan apply for Italian citizenship. So first thing first, if you wan apply for Italian citizenship, na resident dem dey look. So the kind document wey you get, na go determine how many years resident wey dem require. So make we go to the resident aspect first. If you get EU long-term permit, you need 10 years resident continuous. If you get asilo politico document, you need 5 years resident continuous. If they adopt you, if citizen adopt you, which is adult adoption, you need 5 years resident continuous. Then if you marry citizen, normally after the marriage, if una born together, if una born pikin, then na 1 year resident. But if that is after the marriage, but una never born, na 2 years resident. But if you don already marry before your partner become citizen, then after your partner don do the oath taking, after 1 year after the oath taking, then the other partner fit apply for Italian citizenship. So make we go straight to the document wey dem need. So all your documents must dey valid, at least 6 months validity before you apply. So they will need your passport. If you get asilo politico, they will put your titolo di viaggio. Then dem valid one, they will need your carta d'identità, go dey valid. Then your permit of stay, e go dey valid. So the document wey you wan present, dem must dey valid. So after that one, they will need your B1 certificate. That is, you need to prove say you sabi Italian language. So some people dey wey no need B1 certificate. Example of these people, those wey be say dem go school for Italy, maybe dem go university, dem get diploma. These people, dem no need B1 certificate because dem go school for Italy. Or you get terza media certificate. If you get terza media certificate, you no need B1 exam. Or maybe those wey get, or those wey be say dem get EU long-term permit, wey write exam before dem get the EU long-term permit, because some people dey get EU long-term permit. For example, those wey be say dem get asilo, before dem get that EU long-term permit, dem no write any exam. So those people say dem get EU long-term permit wey no write exam, they need to get their B1 certificate. So that one na the certificate apart to prove say you sabi their language. So after that part, then they will need your 3 years school continuous. Make we make example. If you wan apply for this 2024, they go need your CUD of 2021, 2022, then 2023. 3 years CUD complete. And this 3 years CUD complete, the amount must still complete o. No be say maybe 2021, the amount low, 2022, the amount reach. No, the 3 years must reach the amount. If e dey higher, it's okay. But if e dey lesser than the required amount, then wahala go dey. So how much be the amount wey dem require, depending on your family status. So if na you, only you dey stay for your family status, they go need 8,263 euros 31 cents. If na husband and wife, they go need 11,362 euros 5 cents. If husband and wife dem get pikin, any additional pikin na 516 euros. As pikin dey increase, e go dey add 516 euros join am. So this part, even if na only you wan apply, as far as this people dey your family status, the amount must complete, depend on how many people dey for your family status. Note, if you no get your CUD, you fit still use 730 take do am or your modello unico. So the 3 years must complete the amount. E no go dey lesser than. If, for instance, your amount no reach, if your wife dey work, you fit add your wife own join am. That is if una don marry legally for comune. Sometimes Ministero di Interno dey request make that your partner wey be say wan add e CUD join am, e income join am, The partner go still write letter, sign say e accept, e agree say make e partner or make her partner use e connugiale. And dem go still ask for proof of marriage. You need to present your marriage certificate join am too. Another thing be say dem go need na family status. Then dem go still require certificate of residence, then wey dem dey call certificato storico della residenza, to show how long you don stay for Italy, that e complete. So some comune dey, if you go, dem go fit print everything come out right from when you dey Italy, while some, their system no dey print am. So you need to go each comune wey say you don for get resident to get this certificate, that is certificato storico della residenza. Some cases dey, dem go require for marca da bollo, while some cases dey, some comune no, dem go require for marca da bollo. It all depend on the comune wey be say you go and how their system take dey work. So another thing be say dem go require na criminal record and birth certificate from your country of origin wey dem don already translate and dem don legalize am from your country of origin. Those wey be say dem get asilo politico document, note, you no need to get this certificate from your country of origin. Where you go for get am na for Italy for here. Either you go your comune, dem fit grant am give you, or you go court, giudice di pace, dem fit grant this document give you for Italy for here. You no need to bring this document come from your country of origin. So another thing wey dem need, my people, na marca da bollo of 16 euros. Then the next wey be say you need na to pay the sum of 250 euros for post office. Wetin you need to do, if you just reach post office, tell dem say you wan apply for citizenship. So dem go give you the paper of Ministero dell'Interno. Then you go fill am, pay the sum of 250 euros. So if you don fill am finish, na that one you go present online. That is for Ministero dell'Interno website. So another thing wey dem need na your SPID. So na your SPID na dem go use to take log in. Before, I think about 2 years ago, if you wan do am, if you go CGL, say dem no fit do am for you, say na only you go fit do am. But now, CGL and lawyer now, dem fit help you fill am. So with your SPID, dem go help you fill am online, put the domanda for there, go prefettura. So normally, after you don apply finish, a few weeks later or few days later, if everything no dey okay, dem go still send you information through that SPID say something dey wrong somewhere, no accept am. So dem don still accept am, still let you know say dem don accept am, dem don forward everything go Ministero dell'Interno. Make you wait for your citizenship. So normally, according to law wey be say e dey now, wey dem put for 2022, 2020 December, sorry, na 2 years e dey take wey e take dey come out. But e fit reach 3 years, depend on a different wahala wey dey ground, one or two things wey be say e dey ground. But normally na 2 years wey be say e dey possible say e go reach 3 years. But in some cases, e no dey reach. Those wey be say dem wan apply through marriage, dem no need CUD at all. If you apply through marriage, then you no need to present CUD. Na that one be advantage wey be say those wey wan apply for citizenship through marriage get. You get CUD, you no get CUD. As far as say na through marriage you wan take apply, you marry to citizen, then you fit apply direct. So this one na the requirement, this wey be say you need to take apply for Italian citizenship. So if you get any question, una fit drop am down for my comment section, or una go CGL wey dey near una pass, CGIL, or una go ask una lawyer, una fit still go ask dem for CAF. Thank you and remain blessed.